Namdi ginra hta COVID-19 ana zinli kap hkrum ai masha, lani hte lani law jat nga ding yang re lam, ginra masha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. COVID-19 ana zinli kap hkrum ai machyi masha, lani hte lani law jat nga ding yang rai nga ai hta, July shata 17 ya shana de du hkra rai yang, COVID-19 ana zinli kap hkrum ai masha, marai 39 du nga sai re hte, ya aten tsi gawn lajang hkam la nga ai lam na chye lu ai. Namdi mare hpe lockdown tara jahkrat da ai lam ni garai n nga shi ai rai tim, COVID-19 ana zinli kap ra masa sat lawat hta hkan nna, July shata 19 ya shani kaw nna gaw, lam raw yang gat hpe aten n masat ai sha, pak hkum da sa na re lam, lam raw yang mare na lin nga ai salang langai tsun ai. Anhte ndai Namdi myu kaw gaw, anhte mani hpawt langai mi mu ai, mana de marai mali bai mu ai rai jang gaw, ndai Namdi myu kaw gaw mana de na du hkra rai yang gaw, marai 39 rai sai hpe chye lu ai. Rai nna, anhte lam raw yang kaw gaw, ndai lockdown gaw kaga rai n nga shi ai, rai timung, anhte hpawt ni kaw na gaw, anhte lam raw yang gat gaw pat sa na, gat pat kau na, bai na, ndai gat hpe gaw, shanhte hpe maning hkan e na zawn gara kaw bai dut mu ngu ai hku gaw, anhte shara n madun ai, shanhte manu ai kaw e, ndai hku dut na hku, gat hpe nan gaw, anhte pat kau na hku, dai hku na hkyen nawn da ai. Myen mung kata hta gaw July shata 17 ya shana hkying 8 du hkra rai yang, COVID-19 ana kap hkrum ai machyi masha yawm htum marai, 1,002,436 a lahta du nga sai rai nna, ana zinli kap hkrum nna asak si sum mat ai masha gaw, yawm htum marai 4,769 rai sai lam, Myen mung hkamja lam hte ginsup hkring mang rung kaw ndau da ai lam nga ai re.